tær, Bassin. Og hetta er síðstu ferð, eg spyrji. Altso, for helviti, ikki spýta meira! Yes, ja, hjálp mær, mamma, hjálp! Ja, ja, nei, nei, opna, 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 opna. Ja, hey, hann er, hann er her, hann er her! Eg haldi heldur, at vit skulu prøva at hakka bomburnar. So eg tími ikki meira í dag. So, men fuck, eg skal bara konsentrera. Ah, ok. Ja. So, yeah. Er so ok, eg skal sjá okkurt. Far út! Út! Ó, hey. Hvat gert tú? Gólv. What the fuck? Halló. Hygg á skermin. Ah! Vaska. Alt for frítt.